Men Teron arong edon Klirdap Teronpi ahem aphan non kedo asorkar langponpedet. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong arlo kachingthur amo lepu ko-an ahoklo, lake nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen kaningjepon alam kali. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlo Men Teron arong along edon Klirdap Teronpi ahem non kecharibom asorkar non anta thang akerap ta piponpedet ajok ningdok pen pherangke athengno nangchethandun. Lasonsi Orunodoi lapen hemso haihui ta longdunde lapen barpi barso kachiti ahem haihui anta nonpu arni anta longdunde pusi ahem ahemphi pen pherangke athengno nangningjedun. Tangte arjupon ik sinang. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Neli men ke Ka-ek. Ka-ek Bongrungpi. Nanglitum la sorkar pen kerap ason kopipilo kelongdun? Nelitum ke thang longdun-ik lo. Ya ta long-ik, Orunodoi ta longdun-ik lo. Job card ta longdun-ik neli ke. Oh, kecheng pen nonpu anta longlelang ma? Ke long-ik. Job card abang aphrang abang long-ik lo, ke non aphi abang longdun-ik. Non aphi an ke longdun-ik lo. Orunodoi ta longlelo di? Orunodoi ta longdun-ik. Hemso ta longlelo. Hemso ta longdun-ik. Ante la barpi barso kachiti ahemso ke? Jini tini hum nangpilo hala abang. Oh, oh, oh. Hum abang do-iklo. Oi, oi. Ni nangli men kopine? Neli men ke Klirdap Teronpi pu. Oh, oh, ladak arong amen kopilo ha? Men Teron arong. Ante nangli la BJP sorkar, non kedobom asorkar pen nangliphan la keron ahemso lapen ke Orunodoi haihui nangliphan pini nangpiponpedet ason si theklong lasi laso alam ahok ma? Oh, neli kadokave ta theklong-iklo ke jo, neli BJP asorkar pen ke non amat ke hemso ta longdun-ik lang, pen ke Orunodoi ta longdun-ik lang. Lapen kaprek kaprek lason sorkar pen akerap haihui nanglitum ison dak longdun dolo ma? Nelitum ajat ason ta longdun-ik lang nangko ke. Kopi homosti dong puri-ik ne? Nelitum Deopani. Deopani homosti di. MEC. Ahoklo, neli kerap chohangji aphan ke neli ning hangpiklo. Tame kopi koson pen un-e non amat ke neliphan hemso pu ta longdundelang. Lapen ke bang pulo latrine punon bathroom lahai hu nangkele anta neli longdundelang. Lasi lahai kelongdunji aphansi neli ning hang setame